Hello, hello, my people. Una good morning, good afternoon, good evening, anywhere una dey. Una welcome to I14 Talk Show. According to my late brother, late Doctor Gunami, I greet all of una with peace. I greet una with love, my people. How una dey? So this one a quick message, eh? You wey dey paki paki from one country to another, wey dey paki paki from Spain to Germany, from Germany to UK, from UK to Canada, eh? You wey sabi lie well well, wey dey always lie, you no dey tell people the reason why you dey run comot from Italy dey go UK. You no dey tell people the reason why you dey run comot from Spain dey go Germany. You go dey lie. Many of una go dey say, "I want my children to be speaking English. No career for Italy, no career for Spain. Na France career dey. Na UK future dey. Future no dey Italy. Future no dey Spain. Future no dey France. Na im make I dey carry my children go America. Na im make I dey carry my children go UK. Na im make I dey carry them go Canada." Brother, sister, make una dey talk truth. Eh? Many of una, una go still dey lie. Italy, they too racist. Spain, they too racist. France, they too racist. They no dey want make black children amount to anything. Eh? Una no dey talk truth. Why you no dey tell people say the reason why you dey relocate from Italy to UK, say na igbese na drive you? Say na igbese, the house rent, the bill, the house wey you buy, wey you no fit pay, the money wey bank borrow you make you take complete the house, you thief the money, carry am go Nigeria, take go use am build house for Nigeria. House now, you no come fit pay finish. Bank now dey chase you up and down. Eh? Una no dey talk truth. The reason why I dey do this video to you, if you know say you comot for Italy, you comot for Spain, you comot from your country where you dey before you relocate to another country, when people ask you, tell them the truth. Wa o na gbon ma wewe wo ninu jeni. Because if not, the same foundation of lie, foundation of osa, foundation of igbese, wey you lay for Italy, wey you lay for France, wey you lay for Spain, na im go still go worry you for that UK. E go still go worry you for that Canada. E go still go worry you for that America. E go still go worry you even if na heaven you go. Be sincere. Una know say before I wan for one video dey talk, I know wetin I dey talk. And you, wey I dey talk to, you know yourself. Eh? Why are you people ungrateful? Na now you don get Italian passport, you don get Spain passport, you don get France passport. Na now you know say dem dey racist. Why be say the day wey you come back for Nigeria, that day gangan wey you never get paper, you be aduro, you no carry your bag comot, you no see am say dem dey racist, you no see am say dem no like black children, you no see am say career and future no dey there for your children. Umakpa, wa imi ebe ne wo sagba ran wo sagba ri, uya mo boy moto yo wa no ma setting high. Why you frustrate ne udori ekpo ukpa. Na many of una wey dey all this country, na una spoil everywhere. So, good morning, presenter, speak well. Good morning, my darling. Eh? Na una spoil everywhere. I dey vex this morning because this Italy wey you talk say na now dem dey racist you, na now your children no get career, na now future no dey for children. Eh? People dey Nigeria, come tomorrow, come next tomorrow, even many years to come, wey go still enter here. Yes, wey go still enter here as well. Dem go still come here. This same country wey you say e no good so, go come still bless them with everything they never have, wey make them comot for Nigeria, come here. Make una dey talk truth. Una don spoil everywhere. Una shit everywhere. Today now, before person see house rent for this my city, na big problem. Because many of una wey dey that UK, wey dey that Canada, wey dey that France, wey dey that Germany, especially wani ni re Germany ni, ni waka re mana, wa eso. Na una cause am, una hold gbese full everywhere. Ordinary phone mortgage wey dem dey go carry for shop, you go carry big phone, dey pay every month. As a black, they can hardly give you today for Italy, because many of una go know say una wan comot go UK, you wan comot go America, you go pack phone for shop, you no go pay. How you wan make life take better for you for that UK wey you dey? How you wan make life take better for you for that Germany wey you dey? How you wan make life take better for you for that France wey you dey? I why was but many of una too do am. I wish una dey talk am the way e take happen. E no dey vex me. You know yourself. When you never get Italian passport, why you no vex carry your children and your family comot say Italy too racist? Say dem no dey give your children big mark for school. Na now you get their passport. Na now you wosa gbarangbari. Na now you dey comot. Eh? Una change una ways. This one na new year. Eh? I hope all those una wey run comot for Italy with gbese, muta full everywhere, wey run go UK. I hope una wey lazy inside, wey no fit work for Italy. Eh? Wey believe say to yourself, fiekumoho, why fiekumoho ne government do awini wina noro. Your own na to just fiekun. Eh? I hope now. Unyi me danu gwe Italy, nu gwe Spain. We ko fear worry ene Germany. I hope we ko fear worry ene UK, because if you dey UK, you no dey okay. I wonder where you wan go again. I wonder. Some of them no dey pay us. Exactly o. Oh, good morning, sir. Pastor Amore. Domo, sir. Awe mama o, awe baby o. Domo. No mind them o. No mind them. This video na two ways o. You wey get better work for Italy, I beg you o. Italy no be bad country o. Like my person wey I dey talk to, Italy get that law say if you no dey work, dem no dey give you. But anything wey don make you work for Italy, you know the system, you understand the system properly. Eh? Person like me or person wey relate to me no get any reason to go Germany to go dey waste their life there. Because me, I get person wey me I help, wey me I dey talk to, wey I dey put through, wey dey receive up to 900 euro a month, wey no dey work as a single mom for this same Italy one I say e no good. Na make am no country wey no good. I don first do video that day. No carry your bag, relocate with these people because you just see them dey pack comot. Osa huyan Italy, Osa or huyan the man. Osa huyan the Spain. Osa. No let them convince you say na because of English, because of career, because of future. Na im make dem dey pack their children comot for Italy without, dem no dey even think of where the children go start from, how dem go start. Dem no care. They are so greedy. They are so selfish. Eh? I want you, that mama and papa wey just dey carry your pikin go any country to go start afresh. The same thing wey happen to you the very first day you from Nigeria enter Europe. When e be say many of us wey never use gas cook before can hardly on gas by ourselves. The same trouble you were facing, many of us wey never cross zebra light, wey never use euro, buy things or read anything before, the same difficulties wey we face the first day we enter Europe, na that same difficulties you dey carry your children go through for another country where they never go before. You make them lose their friends, you make them lose focus, you make them lose their environment, you make them, e be like phone wey dem reset. Phone wey dem reset, wey fit lost im memory, lost all the pictures, the audio and everything. Eh? You wey get better work, my brother, my sister, no listen to all those people wey dey talk say Italy no good, future no dey here. Be sure of where you are going. Be sure of why you are leaving. Not leave because of these people, because osa huyahuya. Eso ike kparie UK. Na hotel dem come even dey live sef. As dem frustrate reach. Then e go reach UK finish, na e go dey lie for there say, na Italy no good. Na work. Many of them go say, I hear for one video when person share to me, when one man dey talk, na because work no dey there. Italy be good. Why una dey lie na? Osie, many of una still dey that UK. Agbon ma wa. Because una continue to lie. Mona dey comment, my people, I dey read una comment. To get house for Italy na na problem. Exactly, sir. Exactly. Exactly. Many people don't want to hear the truth. Exactly, James John. Exactly. Osayomore area, Eraha. Yes, exactly, sir. Eh? Not listen to them. Agbon ese ti ma wa. Owe agbon ma no wo ma se. Ikpin abo no fie da e no ma. E na gia gia e. That Spain when you dey, wetin that Spain don do for you? Your papa and mama when even born you, your Nigerian government never do am for you. The little they could do for you, appreciate it. No comot for Spain because of Igbese. You go come dey lie to people say na because the country no good, na so dem raise this, na so dem do this one. Mona dey fear God. God go bless you, sir. They must hear the truth by fire, by force. They go say, "We na Italy, we na." Me dey talk am. If you want work, work dey Italy. No be 12 years ago, 2007, 2008, 2009, when e be say work no really dey like that. But then, work still dey. All this fruit work, all this tomatoes work, all this meat work, all this seasonal work, e still dey then. But today, come to Italy, people wey even dey camp go still dey camp. E never get paper. E go get life contract for company. Na hand I take dey hit chest, take dey talk am. The way we went first come this country, 2018, 20 years, 18 years ago, 17 years ago, the way we suffer, 15, 14 years ago, the way we suffer, these present people no suffer am. Let's be honest. Eh? Or where he wey dey faithful with little, will also be faithful with much. You understand? Will also be faithful with much. Eh? The country is getting better. Yes. That time when we enter Italy, including this I-141 wey stand here, eh? We know how the town be. You can hardly get seven friends. Out of that seven, you can hardly get three of them wey get proper legit work. But today, you can hardly see every family at home wey no get work. E dey hard. E dey hard. E must get work. Why must you go to UK after you hold Igbese full everywhere and you come here to lie say na because work no dey the country? Una dey fear God. Especially una wey near me, una wey me I know, wey dey fool una sef, na una I dey talk to. Stop to dey miseducate people. Stop to dey pass wrong information, especially to people wey get good life and good job here. E ga convince yan, e ga pressurize yan. Let them live their life. Who dey UK dey better? Who dey Italy dey better? Who dey Spain dey better? Work dey everywhere, sir. E dey better. Eh? The next thing after you enter UK, next thing na to look for every person wey dey Italy, wey dey everywhere. Come o, come o, come o, come o. Ana gele we na mu pa mu we renge. Eh? Mana ni ma pa na ma ye be ma so wa. Na 100%. No be how far, no be how talking. Me, I dey this Italy. My children grow now. They go holiday anywhere they like. Uwa wa zozo lele ya hianania. You spend 14 years for Italy, no home for your children, no roof over their head, You get children wey wan in 4 years or in 3 years time, they will be adult. Eh? Adult child wey you as a papa and mama, you still dey jump from one room to another. You still dey jump from one apartment to another. You no get resident yet. You no get home wey e be say your children can return to in 5 years time, say, "This one our house, this one na my house, this one our house." Nothing yet. Nothing to show. Wa lelele ya fefefe here. Eh? Time for you to settle down and build your work record for Italy and build your work record for Spain and build your work record for France and get life, that same life wey you no get, wey make you come abroad here, eh? And give that wonderful life to your children. No. Igho fe ma gi wa de go de. Igho he, o ma gi wa de go de. Ekene, ekene oto na ma o ma gi wa de go de. Eh? How will you wake up in the morning when person tell you say, "Ahian ose no se wo, se wo mo, udo avie," say they curse you or they curse your innocent children? No, not because. In a way, the same way use no se we, or they se wo mo now, because you have been in Europe for more than 15 years. You have been kpekpulo from one room to apartment, from one apartment to apartment, from one country now to another. You are still unstable. 17 years unstable. No plan, no future, nothing, nothing. Eh? The same you now go open mouth dey tell people, "Italy not good, Spain not good, France not good, then Germany not good." Now where you dey so be heaven. It's okay, I agree. But my question is, emi no who we Italy na gbomana mawe. Make sure say e no drive you for this Germany where you still go. You know say you feel lazy for Italy. No be say na work na im no dey here. Na you lazy, na you no fit work, na you no fit hustle. Make sure say you start the hustle for there now. Na im make me hustle me be gbue. Na im make me dey do this video. Na im make me okehere be gbue. You now wey don go hide inside Germany government bracket of, under their bracket of benefit. From there now they talk Italy this, especially all those yeye yeye agbihun single mothers. Eh? The same Italy where you say e no good, your own friend wanna gather come. She hustle, she get paper, she get a work, she have family. She's not living with her family. Well, who are? Owe oga ifeli ne, owe teacher gaga iye makiri. Ufeli fua. Udua ha we Italy or sie nu mana hioba owa. Eh, it's okay. I agree. Anyhow una classify the Italy to be, I agree. But my message is the same thing wey make you no better for Italy. The same laziness. Open eye. Make sure say make e no still drive you for Germany o. Make sure say make that open eye no still kill you for there. Go and work. Go and get your life unda. Aje ki gbava ama miemi there. Aye ki gbava ama miemi there. Go and get something doing. Eh? Go and get something doing o. Children wey we dey born for abroad, no be children wey we dey born for Nigeria o. That time when we grow up o, some questions dey wey we suppose ask our papa and mama as children say, "Okay, I don turn 18 years. Epa, how far? Set me up. I wan do this, I wan do that." Mate, ohama gima no, because of the system and the environment wey dem born us into. But you see these our children, you see all these ones, those your wonderful kids there now. Any hemon we are eating nyenya omu. Any hemon we are setting your bog onu. Any hemon we are setting your bog onu. When it's time for you to give account and you no get any account to give. Those children resemble this our Europe wonderful intelligent, this our technology children now. E resemble children wey you go fit cheat, my brother. When time come for you to give them life, when time come for you to give them a stepping stone where they need to start from, and you no get anything to give them, you believe say All that mansion wey you build for Nigeria, eh? Me and you wey dem born for Nigeria, wey grow for Nigeria, we can hardly go back home now because everything wey we grow with, our friends, our family, everything wey we know, all those good old memories, you can hardly see them there today. Nothing. We man one day reggae. Eh? Before 3 a.m., before 5 o'clock in the morning, man, you gbore ne. Eh? You fit even send your own 4 years old pikin say, where you? Ari adugbo were ana. Ya tie babare. Ovo hani ogi jore. E esme egbe ode. E kidnappers imwe. E ritualist imwe. A rape e. A ya we go. Today, can you do the same? How many communities dey go farm for Edo? Eh? Even the wetin dey safe for Nigeria, who dey safe for that Nigeria wey you dey go think say the plenty investment wey you get for there, na your 17 years old, your 20 years old pikin wey you born for abroad go dey proud of. Odo amobo gbewe ose school. My father has mansion in Nigeria. He has this, he has that. How many times you, the papa and the mama, my brother, my sister, wey dey listen to me, how many times a year you dey go that mansion? Unu gba mu kpo we wi oe. Nana imie we emọ nu we bie ye we bonia ni ma nwa we ba. Eni ohien ya awie ne no gwa, eni ohien ya zagadabu. We no boy, unu gba we ye ba ya zagadabu. Can you go there? Can you go there? Can you do it? Fear go let you go your house now. Eh? U ha hia yo hia re zagadabu, enu we zagadabu we we bonu. Can you do it? No. So therefore, it's good you do something back home. Bokpa beva. The rest money, use am invest on your children. Na here their life dey. Na here their life dey. Dem no dey go back home. No be juju, na normal thing. Dem no dey go back home. Dem no dey go back home. Wake up from all those illusion. Wake up from all those yeye local thinking. Say everything you invest in Nigeria, say na investment. To me, any investment you get back home in the name of your children is a waste investment. Because whether you like it or not, they go sell am when time come. They go definitely sell am. Tell me how many children you born for here now? No Ugbogiobu, no Okada. When you want go sit down for there, all I think you total you waiver. E dey hard. It's good you build, but get a life for them. Get a life for them. And as for you, before I go, when they run from one country because of child benefit, because of money wey dem dey give your children, no sense, no service, nothing, nothing, especially wanini wa ihe yo here from one country to another. Igwaligofe, wa be gwaligofe ni e dame o, is okay. Especially una wey no dey use that money, wey no get useful service, useful account for una children. Eh? When those children go begin gbu wari elajan, more no talk say no na witchcraft o. No be witchcraft. As you dey run from one country to another because of benefit, make sure say you dey save for those children. Make sure say when they grow to 18 years, you get something very wonderful and tangible to make them fit into the society easily with the help you go give them. For those of una wey just get children, especially wanini wa biele nya gbere Germany, wey don turn una children to money company, it's good, it's okay. Always get this one at the back of your mind, say that your pikin wey be pikin so no go forever be pikin. E no go be child. A day is coming, that child will become an adult. A day is coming, that pikin wey no dey talk now go still dey talk. A day is coming, that pikin wey no get sense so go come get sense. Ma tell una, a day is coming, all this money wey you dey use their name and whatever they carry now, many of una, una go give account of those money. You go give account. As a father, you go give account for their own benefit wey you chop. As a father, you go give account of what a father supposed to do for his or her children. As a parent, you go give account. No be juju. I wan for talk show. I dey tell una wetin I see. E get one case wey I pause. Maybe later I go come share am, go go in details, come share am. Small girl for Italy here. When she small, she come get this speech disorder wey dem dey call autism. The government come give this girl certificate, they come dey pay her big money. The mama and the papa, the money come cause problem. The mama come leave the papa, go marry another man. They continue to pay her until she is now 23. They still dey pay her. But now, she don grow. She no get that speech disorder or autism again. She is better. So the government now just leave her on normal child benefit. No more that big, big money. Then the girl now don grow to the extent that she know say, okay, this is good, this is bad. The difference between bad and good. Guess what? The girl now, leave there. The girl now come find out say, see how much dem dey pay her since she get that autism problem till now. And the way she still be now, she no get good clothes, she no get all those good, good and nice, nice things. And her friends dey mock her, dey bully her. She kind of feel anyhow. Guess wetin happen, my people? E come carry mama and papa go court. Person wey dey near me, wey dey write comment for here, e know this issue. E dey here. This man dey here. E dey look me. Oga, you dey listen to me. You know this issue, eh? E come carry im papa, mama go court. Court come order for the account statement of how dem don take pay this girl since when she was a child till she turn 21. Dem come find out say they have paid this girl more than 300,000 euro. More than 300,000 euro for the account statement. The girl now come say, okay, as the papa and mama, the one wey he no know is okay, but the one wey he know since 10 years till now, which is equivalent to 70,000 euro, he say her mother and her father must provide that money for her. My person dey here, oga, you know wetin I dey talk. Ehen, he know. He know this issue. He know. They must provide that 70,000 euro. She no wan live with them again. Okay, that certificate wey she get kind of damage her, kind of make her different from every other children and every of her friends. But the issue now be say she wan start life, she wan do something great. Im papa and mama no see money bring. They tell her, we come buy cloth, we come buy this, we come buy that one. The girl say, okay, but this money is big now. This one he want. Una must give am that money. Guess what? Im mama dey work, the papa dey work. Ma tell una, Oga John, James John, thank you o, you dey here. Na dey say make dem no dey lie o. James John, you dey here. You know wetin I want for dey talk, you know. No be story, you know. Guess what? The judgment, they say the judge pass judgment say the father and the mother must pay that money. Yes, the judge order the father and mother to pay that money. They go go borrow half of that money to that girl, and they go make sure say they balance that money for that girl. So wetin I dey try to talk be say, una wey just dey live, dey eat, dey do anyhow, believing say una children now go forever be children, na lie. All children will never remain children. Na true o. Maybe I go come redo video about this story. The judge sentenced the father and the mother for the money that is more than 300,000 euro. They no get house to show for it. They no get car to show for it. The mama point the papa say, na the papa come dey chop the money. Na him make him come say the marriage is over. Make him for fit gather the money for a pikin. Na him come go marry another man. When he marry another man, na things come rough. Na him make him no fit come gather the money. The three of them dey point theirself. The judge have to sentence them that the girl is now an adult. She get the right not to stay with you guys again. And the girl even talk say, both you, the father, the mother, the stepfather, he no even want una for him life. He no want una. Na this money he want. He want go start him own life. He no need una. Make una make sure say una provide her money. So this one a lesson to every one of us. Stop to dey lie to people wetin make you comot for Italy go UK. Stop to dey lie to people wetin make you comot for Spain go Germany. Stop to dey lie to people wetin make you comot for Italy go France. Tell them say na Osa drive you. Tell them say na igbese you hold, you no fit pay. Tell them say you lazy, say work be dey the country, na you no wan work. Tell them say na government child benefit na dey make you run up and down. Tell them the truth. Ememi no ri ehin owegbere. And as for you, single mother wey believe say, single father wey just dey born, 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 born because of benefit, wey believe say their children go forever remain children, say those children no go grow up to ask una tomorrow wetin una plan for them, wetin una save for them, wetin una don fit put together with all the benefit wey una don chop for their head. Na lie. Your children will grow up and hold you responsible one day. If care is not taken, wa ma na mi go ni vio ni yan vege ase, wa ma mi o wa mu ni yan, wa ma mi investment mu ni yan. Those children will ban una from their life forever. Many of una go end up as a childless man and woman in your old age. I pray may that one not be your portion. So use your head. That money wey dem dey give you, stop to dey misuse am. Go buy house. Na im make am many of una, una no fit buy house because who dey live on government benefit no fit buy house. Na im make am you need to go and work and abandon that government benefit. You need to get a life for those children. I wish this girl parents now get house. If this girl na fit tell them say, okay, make una go change the document to my name. You people should leave my house. Maybe she for not carry them to court. No house, no car, no money for bank, no investment, nowhere to start from, no hope, no future, nothing. The girl get no choice than to draw her mother, her father, her stepfather to court. Make dem come pay her her money back. So that's it. The papa say, no be we buy milk, no be we buy pampers. And he just said, you wey ready to fiekun. You should know say pampers and milk is part of the responsibility after you fiekun finish. So you get no excuse. You have to give her her money. So go get a life. May God bless una, my people. Bye.